Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Disembor 2020, cómbar, Rohingya FM radio programottú tamam Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum rahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar programor mouzu óilde, ehón solodde dour zamana ibá ekzone arekzonoré kúci dede no, sobok dede. Zendila onora añára Rohingya somajor bútore nize buwa goráide zalor mazé nize fori fáñsi zargói, niyot arekzonoré félaibolla tákileyó mogor arekzon no forer, nize fori zargói de. Kessú hálot somajor bútore nomuna hísafe dahá zar, mogor dahá zaileyó yíanottú sobok honikka hásil gorí no farir. Duniyair mazé insánoré ó hotá uáne bicí hañda, bicí perecan goré, bicí duk de, ze hotáganor fisóttu honikkaré buzái dóile juwafor mazé, no, no, honó ocubida nái, no, no, honó perecani nái, báfa no foribó, hén hoóde, hé hotá híane fura zindegi bór, háyat bór tokolifot raké, hañdat raké de. Hás gorí onora añára Rohingya somajor bútore hotá hían am ói giyói, zettór somajor bútore ekzone ekkán bicí dhoóñr hotá hoiyé, ziyánor zoriya fura koumolla borbadi tobáhi óibo. Yá baade yó zodi honó zone fúniyaré arekzonoré buzái dóile, híbaye juwafor mazé hoóde, no, no, honó ocubida nái, faribó, kessú no óibo. Híane aijja beggúlun ói zargói. Zendila misal, somajor bútore duwá manúic miliyaré ekkán bicí dhoóñr fura somajolla hóraf óde endila ham goijjé. Hían rukibálla honikka toiyar nái, mogor ham híanoré attinnúa maincé mocuwara toskora goijjé de óile, hítarar híyan mazé zaiyaré híin no hoiyó, híin hoi no fare, hén hoi, hían jurum ói giyói, hoóagan, gorágan jurum no. Hoónnan golot ói giyói, gorónnan jaiz ói giyói. Hétolla añára Rohingya somajor bútore ói no fare de ham óite óite eddúrot aái foóñiccé goi de, zendila duniyair mazé zedún kumfanir cis ókkol asé beggúlunor mazé ze cis híanor taakot ar híanor faida leká asé de, ekkán cis asé sirif ziyán nizor hórafi, nizor borbadi, nizor gaar mazé leikká ziyán cúñça. Yá yó, onora añára Rohingya somajor bútore kessú maincór hórkotor zoriya nizor jisimor mazé nize mui hóraf de híanoré lekí di duniyaré puruf di fán endila ói zargói. Duniyai hían maniyó loibó halote. Duniyar ore insán kamiyab óite beggúlonottú aró dhoóñr ustad, dukkór zindegi, tokolifor perecanir zindegi, híane ziyán cíke fare hían honó ustade cíke no fare. Duniyar ore insán kamiyabot foóñsi no fare de, insánor zindigiré muúmikká zaito no de de, beggúlonottú aró dhoóñr woijja ziyán asé yían óilde, ekzone arekzonor ore bela woijja, honó woijja sára, ekzone arekzonoré tonkid gorón, honó hákikot sára, yián endilla hotornak cis de, ze koumor bútore, ze somajor bútore tonkid gorá am ói zagói, koum híba muúmikká luúma boçí no fare, kiyólla? Koumor bútore, somajor bútore honókkan moksód ham zodi gorá foredde óile, ham hían cúru no óti tonkid cúru ói zagói. Ziyán hás gorí onora añára Rohingya somajor bútore ekbare firi, evelebel, ze honókkan ham cúru no óti agottú híanor toskara, híanor tonkid, hían óile yián óibo de, yián óile hían óibo de, héndilla guñça somajor bútore, koumor bútore toskara tonkid age cúru ói zagói, ham hoóñtte óibo de yían hoóiyo no fare. Ze tonkid adde toskarar zoriya ham yían cúru no óti hótom ói zagói. Zendila hákikotor dolil, ekkán decór uggúa dhoóñr selebriti, uggúa bicí dhoóñr kamiyab manúic, zibá bicí nisottú uore foóñiccé. Híbar loi uggúa intarviu gorédde thaimor mazé foila cúrut reportare íbattú sual goríbar agottú híbaye age sual goijjé dé, mui ziyán hoóm hían hók hoóim dé, mui ziyán hoóm hían hákikot hoóim dé, hén hoiyé, hén hoiyé mottor reportare, kiyólla hían de aññí sual no gorí, yían kiyólla tuñí hoiyó, hén hoiyé mottor, hóde mui foçáleká no, bicí anfór ar bicí komzurottú mui eddúr foóñiccóm dé, étolla mui ziín hoóim ín hákikot hoóim dé. Hétunot sual goróiya reportar taajjub ói giyé goi, bicí dhoóñr eward dhoóñsa tuáñre eto boro hákikot hotá ken hoiláiya hén hoiyaré. Yíaiyó onora añára Ruáingga somajor bútore yó héndilla kissú kissú hálot ókkol dahá zar, ziínor wojá loiyaré hían mani luwa za. Héndilla onora añára Ruáingga somajor bútore arekkán hotá aam ói giyé goi, becá-becí soledde asé, ziyán Sowal sóiyi goré, juwab golot de. Ekzone arekzonottú honókkan sowal goijjé dé óile sowal yían bilkúl sóhi, mogor juwab golot. Ar juwab ubáttu luwa za zibá kabel, foçaleká, somojdar, híbaye zodi golot juwab diyé dé óile, yían somajor bútore, koumor bútore aam ói zagói. Kiyólla sowal goróya zete ói fare, mogor juwab doiya bicí kabel, foçaleká, hámaha somojdar buzóiya ówa fore. Zodi añárar sóoc bodolilé añára hálot bodolibó dé, añára koum bodoliyum dé duniyait. Zedún kucíc añára borbad óibolla bóliyaré gorír, hédun kucíc kamiyab óibolla nogorír. Aziyar mocora eddúr, muúntu aró noya noya mocora loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.